weekend aki mi ta na Aruba pa hunto cu nos rumannan scout di Scouting Aruba nos para ketu na e mundo cu ta cambiando continuamente anto ki rol scouting por hunga esey den desaroyo di hubentud Rubiano. Nos ta para ketu na kico ta tur e retonan pero tambe sigur e oportunidadnan y e potencial grandi cu scouting na Aruba tin pa crece y pa yega na mas hoben akinan na Aruba. Kico ta tur e retonan cu tin? Mi ta kere retonan no ta retonan cu solamente scouting na Aruba ta enfrenta. Nos ta biba den un mundo caminda hobennan di un banda ta pasa mas y mas tempo den e mundo digital, riba nan telefon. Hunto cu esey tambe cu acceso na mas informacion, mas conocemento cu nunca y hobennan ta buscando nan lugar den comunidad. Kico esey ta? Di otro banda e riesgonan tambe ke esei tin e abilidat, e echo ku hóbennan ménos i ménos ta interaktá ku otronan, ta pasa ménos tempu pafó den naturalesa, esei ta unu ku nos ta mira i pues esei tambe ta enserá ku no tur e abilidatnan sosial ku ta asina importante ta keda desaroyá. Un di dos reto ku nos ta mira ta boluntario. E tempu ku hende tin awendia pa dediká na trabou boluntario ta birando ménos. Sigur esnan mas hóben awendia nos ta mira ku hóbennan hopi bia un trabou no ta sufisiente, nan mester di e side hustlenan i pues e tempu ku tradishonalmente nan tabatin pa dediká na scouting tambe ta ménos. Esei tambe ta un reto, pues akseso na boluntario pa por trese scouting na hóbennan sigur ta un reto. Anto e di tres reto ku nos ta mira rònt mundu, anto kisas aki na Aruba nos ta sinti un tiki ménos, ta polarisashon. Nos ta mira kon gueranan ta keda fomentá rònt mundu, divishon tur kaminda. Anto den forma mas chikitu nos ta mira den nos komunidatnan tambe ku no nesesariamente tin guera. Anto para ketu na ki ròl scouting tin pa yuda krea un mundu yená ku pas? Support the Aruban Scout Association in its growth and development. The impact is great actually. We and the Aruban Scout Association actually work with young people to help them to impact their communities by doing good for others. So over the weekend, this weekend coming up, the Scouts of Aruba are going to help other people through an initiative called Good Deeds Day, where they're going to take food out into the community and distribute them to homes with where with individuals that do not have food. They're also going to be supplying clothing that they've collected for to families and to young people as well as adults that they've collected those clothes for. We're here to spark the change. Scouting in Aruba is growing, it's developing, and in my capacity, I came here to help the Aruban Scout Association to recognize some of the things that they need to do in terms of growing and developing, as well as some of the things that are happening at a world level across the world organization of the Scout movement, and help them to understand that these things are within their reach, within their grasp, and the ability for them to actually do them is here and present in Aruba. Nos ta un honor di tin nos presidente mundial akinan hunto cu nos pa duna pa prepara yuda prepara nos nos ekipo di lidernan akinan na Aruba. Pa nos ta sumamente importante pa e oportunidad pa train nos lidernan pa tur loke cu ta e desaroyonan pa hubentud. Dicon? Pasobra nos como Scouting Aruba continuamente ta traha pa desaroyo y benestar di nos hubentud. Anto no tin nada mas miho cu nos tin un presidente mundial cu no solamente ta papia papiamento pero e ta biba nos cultura y ta conoce nos y sa kico ta nos challengesnan y nos oportunidadnan cu nos tin. P'esey nos ta sumamente contento cu nos por haya oportunidad e weekend aki pa pasa full un weekend pa nos delibera, brainstorm y tambe saca lo maximo cu por di tur loke cu ta e parti organisacion mundial, pero mas importante ta pa nos lidernan ta consciente y prepara cu scouting ta un organisacion cu por brinda asina hopi na desaroyo di nos hobennan y ta p'esey nos a nos a bin cu e oportunidad aki pa nan por haya mas informacion. Esaki nos ke bisa mesora tambe cu esaki alavez ta un preparacion cu por duna mayornan y tambe nos partnersnan den comunidad e seguridad con Scouting Aruba continuamente ta keda eleva e nivel cu nos tin den Scouting y no solamente nos ta comprometi cu nos promesanan cu nos tin di nos balornan. Pero tambe nos ta comprometi pa yuda y sigui desaroya nos hobennan, pa nos hobennan ta lidernan prepara pa bida.